abazuli baminto manyabako abali baminto manye binyoro ochoroke baminto manye binyoro darira bako baminto darira bako yange yobe ke tengo ke ti mama ke mundu aki mama ke mundu ke mundi ke ngakurta yange tengo ke ti ya na umwa ke so kiri kabiri aki ini tanguje ngoso aki okay sore makoyo ne ngaki okoro ku mama njengo kwa Alizinyamoita Alizinyamoita Alizinaye buri lakini Aliziaye buri aye okay okay Alizinyamoita nkangai nganoga igaga iga mintotoli nkanoga iga mino muri okay sino noga no igaga sito noa okay arafu kambasi mwana teba nyamage kambasi okay igokora makoyo no somete sana kiagere nyokore sino nyokeri nyamage ga kambasi ire nzaiga bwana nkikiagere ntasoma okay bwana toka ndege songo makoyo how do you do? I'm fine. What is your name? My name is Alizinyamoita. Okay, even me also. My name is James Onkorogo Kibacha. Okay, where is your home? My home is at Nyamage village. At Nyamage village. Okay, where are you coming from? Antiri Nyamage. From Kisi. Huh? Kisi. Wanege songo giachiri. Nare ukobori kama mama sege songo lende ngaiku aruete mama gachaga igo kanyomwa tena nyoma tjendo mwana ugo gaya bana oraisa kwa bako sekwa nyomero mochikiuraga ni onywa mumo taka gosomunda nabako nyoma mo motaka ndo tukale ndo bonda kisana yokole ndo bonda kisana otoko nyoma mo motaka ndo ndo bonda okay naboko nyoma sa taka oiro bondo naboko nyoma so bondo ndo konye bikokoro ore ndo bondo abirigo okay Teresa kurira iya tageto mamura gakia tageto mamura someto manyete kurika karube ayura monyore Teresa minto gakio mamura someta tageto moise ko somete sukuru mapema nankara mama nare ukoboliga bono totebe no turanyomo sei noga iga sei no nyamage nga iyo montara nyomo muntu ko insa angega mumbwali abasisambaro abasigiza kurubo sigisa naboko nyomore to musubatiga okay naindi nanda abandi bali mutonduru nsa utondo kwani ninsa nsa aiga sobo mo isimiwa nyomba nere butondere ruguruga monyenye so monyenye gusendukura yangu tumuina so monyenye tumuina okay tumuina iga butondo nero nyomba yemo igo bono ukwerimisa bamuranga ki iga konyoma igo konyoma kurubotondo kusonyoma kurubosigisa bono okay korinde to nyomaga to ata konyoma bimo ekobe ngoso umubyara abasakole ndo bujayo tali boga aki mama okay bono yaikeire abamura barero matembero ko ngone chichinizi live and direct bono onyoro retiro musubati iga bukwanyero kanyamage bono nande umunyamage nera bugate ari umunyamage mumubia nande nera bugate ate kunyarekana iratoka nera bugate nkige koba baiboire pako akoseriwa bono moise ko yagoseri akogenda sobo kaki baiborete pako mwana maraika nyaza bana itokorera mwana arento mwana mwaba nyomba igagoseriwa Jesus Christ si fanta iko bana mama atari asobobe omwana oyo iga momuro yo niga arenge gusenyorofi kuna bale banchite kobera nyorofi gose Kisumu gose Mombasa kwaranza urani okay bana muna bale gari baumeranire momuro onyorire dem onyorire mwana liguto mwana getinya mwana gekubepe harafu bana kera baumeranire kabirenga bune yo bagambire 1 2 3 4 banyomire harafu agwakerezi mingaki mama umate nanyorire omongina nanyomire omongina ngaki akoro kuspara wicheba wereba yetandiri yonse okay bono omonyomire baberire gari
banyorira abana 1 2 3 very smart abana baya pakomo mumuru wako gwakire simyo kuburi ngaki mama ngaki nkomoroka ngaki yimoroke ngaki wana wate okuruko nyamuita moroke nyamuita ninji umuranera gweto ginga umwana one nyamuita mama haleluya. Okay, bakaibora ndo yo kabiri oyore bano mumura haro tata ngaki ngoroko mwana moroko nkorogo ihiri. Okay, umwana rukirwa nkorogo live. Okay, oyo nandoi ngaki ngomoroka moroke baba minto. Okay, nando morokiri yeta baba. Okay, bana ngocha bari kukukwani bana ngocha bari kutukwani iga rende bora bajire igali no makora kike abana barende karibu abana bana baikaranzire kwa rosire rongori kwa baire usechaye gwiche bagwere bagoteba nebo bokima neba nini kwa baire. Okay, mbako bogorete mbako gorete bite bakorete shopping nero bakorete ngiya. Okay, bona yaikire omanya kurigerere mwana uyu tari uyu nyangarezi rugura omwana amaye no munyaruko uyu tari uyu nyangarezi rugura bona ndaite nkobori babo ndane tari asobo iko kobwato bazeri lera banyamenetira abanyamanira bamubya boga nga bali amanyete bamubya babiri. Okay, gobana toko baseri ndikale bagaseri aravu chiombe kwanza uko chimeka liko likitire kiagara nzabu aya ngombe gwakanikire ndo muntu kuja musabu iko yobono oyo tari gwakana ngombe ayo Julius tari gwakanira ngombe uyo kunya musabu omuntu yomirwange na soba tari gwakanira omuntu nyomisoba nyombe ya matari gwakana karatiga ndaite irore ngane ya somo gusi mbadigeretiga arige tembe television network egwate banaki muntu nyomirusoba tari gwakanirwa ngombe. Okay, refa free tatu mwabako mukana chambechi. Okay, Jesus Christ sifanta niko kwa iguru mwanchu murigereri bone iriga abaisia nyoma se ino ya mo akana jerete ya bano kore green oigwete nga muntu nyomire soba tari gwakana ya. Okay, for free straight hallelujah lakini gotari na bateri tari biya don't try this at home to bataiba mba try this at they should not try it at home esikate kiri bono moisia gente kenenge na ki kere kwa nyoru musubati mubuli se inonga hii kuse bono mama itangane kiki kumubuli mama eresa mnoru turamubuli kere kwa nyoru mwanchi wo kumubuli se inonga hii kwamanya kere kwa manyiri kwa mina decide what to do. Okay, straight mapema kuikarazima urara mubulia se inonga hii kunyomerana tato minonga kiakoruku kunyomerana tari usentri kunyomerana esikati kiri mama minonga kiakoruku gokonyora mbochero rio manyete botamero cha igoro ko batukira igoro oko kanzo ko batukira igoro oko tireti ngane iyo bono mama abasa chango chibali baleta mana gitanda tabwenerete bono mwese ko mino okonyora konywa mwase unyomo buya sana musacho uko munyomo muyapi iribona muirira amonyoriri abana babere batatu bane batano buna wicheba gwereba. Okay, umanya goswa guchanda umwana umino Jacobo Levi igakonyumba kwanza ero mutungi yako ndoto beko mutume aba ongotero gogo umanya gocha nyombo so akwembora mwise ko mino nyari kane boigo nere buya mukungu wako rero wako nko iyo uri kare baga itito iru akine rero no to wako erabon wakweseki arare tarende nere machiaso ya okumatikere nke ya otigere mukungu enka otigere musacho yenke ya ebona. Okay, baba liswadi rinde kwa naerezire buya nere nonyale nere buya umukungu gotama manyahoroje umukungu ako nyomo obole mobonga nabuna buli noroje buna boli aye noroje bole mobole. Okay, obole moba nesana male mobuna aja igaya abwato bole moba nene bole male moma te squeeze ne million 50 by 100 ko million Charles imagine halafu kama nyakanyora ngomo kungu oretire ego sako soliga otamire otigiro bole mabana inki abo otamotigo bole mo bana okugwana ko biya ko no tago twaro bole mo nyamugwana nembia
Kaki ndare kobo mukungu. Ndare kobo mukungu. Ndare kobo mukungu. Ndare kobo mukungu. Kanganywa mere mara kane. Mara 4. Nywa mugari mugabwa tobori mabori kwanza litanga. Musaje tari nkomo itanga makora li kwende. Li wenje nuko noko restyle fulani arrobe. Arafu ndigi nando yonde nere morrobi. Nande ngenda so yonde morrobi. Nando yonde morrobi. Chimilio ne chinirengo igwete. Ngotininka live and teregidi. Ngotininka lakini atari. Ha? Atari kwapi? Toko ituku. Ngitu. Ngitu nanga. Usina abantu abune kuchira kwatika. Bono musaje na tigire kuchira usina amanyire buna namobeka. Namanyire buna namakora. Is the raid. Oibona onko enda akaliga mo chira asegete na kwarazangu ra duniani arroba kiriki. Arroba kwezi. Erebone gasiane chikonda nyako ko uyabwe kenyoro. No yonde nere ngende nere boigo. Kera kwa mukwanyire. Straight. Abale mara mare munombu atabu kabisa. No bwata yao. Mapema. Ai. Nande ngomeki siwa nyore musaje ule next. Bana. Bono nchiko tagora chimba ko chuka sajja gale inese. Ngo. Straight. Ya nyare kare bale kenyoro ba oita. Ha? Ba ko sel. Banyare. Ba ko nyara ba ko sel. Wanje murigerio getembe television network ekeunga kia mwa gusinche no mugaga chemise ankora ko kibaje tumbiri eseringione gabane senete women reputatari ili omuisi etento muisiri guta mocho korobwata ndi omuisi okebaja iyongeneri yake muntu ntatengo tebiga tobaise gusukireke tobaise ko kuneli moti ejo nyetige kire bunere igo ayarigereria mangana maya wetera somoroberio abako makayone Makayone narura tigangende kumira natura munae makayone Talira bako bamingo talira bako nabeze talira bako bamingo talira bako nabeze nabaya bale bamingo batalere nabeze manyi binyoro bamazuri bamingo manya bako nabeze abali bamingo manyi binyoro nabeze Ochoroke bamingo manye binyoro nabeze talira bako bamingo talira bako nabeze bamingo manya bako nabeze abali bamingo manye binyoro nabeze Ochoroke bamingo manye binyoro nabeze talira bako bamingo talira bako nabeze Talera bako baminto talera bako nabezere talera bako baminto talera bako nabezere nabaya bale baminto batalere nabezere mapema mama makayone biyure makayone Biya man. Makayone ngakyo kendrete Buyande. Kuruliria wantigete na makayone moise ko mino chandri sana Moise ko mina konzungukia konzipini. Oui. Okay, no problem. Rosana, nale kukoboliga. No the people. Ninde people. Are you curious? Okay, no akanire mama. Pina akanire. Opimire ayenjira gote opimire. Opimire 90. Rakire tali boge nginare tamokoyone ena acha kuraba kwani galinde kwarazangu ra duniani hadaloya ntate nkoboliga chombere nguraga ni wakanduchi seina chombe ngwaka ni unaona kama milioni milioni Jesus miri papu buba okay miri Okay, arafu bono, tote bono wasire ni njira kwachira zora agenda umuntu ukonyolire njira atate kukugura irenga arakugure oyo no yoro konyomete kwatebire milioni lino yotate kukugura irenga arakugura nangore borigo njira iga bori yaya igo bana to kugurika yaya arafu oyere kwamusabire mili wi zenzi Okay, no problem kwa zako. Harafu nale ukoboli mama iga. Ekerumu gako waimukire. Ojise ino. Bona ngo ko bago chombe go senko ndale ko bakwani, wicheba wereba whatever. Bona ngakiuraga ni esoke. Koraga sudi karikaya wikaya iyo mwakire basi. Nyawe ke uyiga nibikoro to akirangi uyiga. Ine point mama. Ine point.
Makayone ine point omongina nero bwenete kwa kibikuruterangi straight arafu amo sokebuya okay cause mosoka buya bonere inte tongerese mama makayone como soka buya ngakio como soka bikuruterangi Yoake chiange basi yanga kina yanga kogenda paka iguru erongi eshati wagete basi eke sepiti negoti arafu rende bono makayone ntete nkuburiga omokunya kwenda so mukaye atabugati gento tokorokoro memerwe mbori itai we arafu kagasoka guchiari ngakibona ukumutika agende guchiari ngakiako montigere bona agende guchiari ngakiko mutika agende aende ni enyimbo nyimbo nairwe nyimbo ndarire mapema kuikomo enyimbo okay enyimbo ekere kwa mwana mana kibwate eria ekororokananga umuntu bwa masikani okay enyimbe na tereri na beko okonyoya mukonyire tagunze okay enyimbe na ndeka ikire nyumba na beko nyora liriese giye gocha na rago brokeri kiagera bakona bechi nyimbo akiri mama naye makoyone ago broki takwa makoyone bwatenyenye sana mbate no njende mereti kuikaranza mama ke muntu straight okay bana nira defender ya ni agwe defenderi nyimbo okay bono mama taribobe aje no imokyo oakanire oyakanire chiombe ya tingu yakanira bono yo inga kwinyomire karatika mugakano harabu neri yojirizi ororo taroji ya kuruna zago chiombe jiro jinjiro arafu abaibuli kurunka alimbaga ndete koteba toretere jiombe every time bago chandiri bagwa kirisi mpake simya ari rumuriro bono ngakiro chokokora ona bono karirio ochi na boko muimugigo mogenda igina bagaka bandi mogenda nere ya turiko genda ukurigia bagende komo bamubwatisi omosupa mugako yo taroji asa kuruna sa kogenda igomanya karamanya iga no moachi ombe chikurubwiri taroji asa gochirina sa asa chibwenete kobera taroji asa kuruna sa kogenda yani gomineti okay bono tete kuburiga aiye buno mokungo abaiburi bagendete kugasa aki umwana one mugante bichumamuzi mugante bichumapiri mugante bichumatatu mugante bichumaine murareta ngombe kaki abana bane ngokunde manyango intato mino kwa kezimi ngokunde nyasaye baba boli mutaranga chiombe okay bono ngakiokokora bono rinde rionsi ukuriya bagaka bachire uyo gwataka kiroji ingi urachokora abagaka bachire none chiango chiaye igaye to okoba aya to okoba ngombe no ekobere inje nabongo koba naye nare kobu inje rinde ninge kobere teke busite no maetera kinyo bwanzo borekere chiombe chikokobo mwanjo muri tikango tebiga ekere chiombe chikokobu anya koru musubati kondikereti koruge tembe television net kwa tikango tebiga no na no musubati baba tikango tebiga ekere chiombe chikokobu obwanzo bukaro emboli ko kenyenyu amatumbo wi ochuri wa kakikeku Jesus Christ gerini liemboli abagaka bagotitura aje bona lyo oraire kavu oraire etezadi kaki manya imagine bagendrete kuragira gari kana chombe bakobe bona to ko bachombe na yura aragira straight hallelujah anyori nyamiyu na yurari straight mama to chikoba abo chikoba rinde ngiura okay mama bono riri gwachikiri bono rinde goterende gwachikoba ikiagero mugaka ero sinyiru neri oji enogo stupid kwaraza keradu ninyani bono gwachikiri toroji bono embori yanyenyiru ali mwalire talibo okay bono ngoikirire aje toroji nae gwachikoba nori ngoko nori ngoko robono gwachikobiri nze ino ntorakana lakini chombe gwachikwana nori ngoko na bokori
bono gote naye gwachikoba aya no musubati okay bono turuchi abagaka machikabo naro ngoko tari kuri murango obweri tari gwetera yani yoburonge tari gweta bono naye nkuburi gwachikobire baretire bono engoko emesa bono rinde gose naye bono kwabona musio musacha bwo gakuri no ri engoko bono kibakoretera rinde ugukana mbako igubobe kibarete mesa ogotitera rioka no ukuri rioka osabe lipstick uruzeri nyama maina okay arafu bono jinse ichi chibuna kwako bachiombe gono rio musi nayo musubati kwako bachiombe no rio musi kore ngona bukuri okay no problem arafu bono gabu muna torabo muri oyu no so ero murango boronge nyore no ruri ngo bakoro kiriso abona tukamanyiti na bogo so okay aya no musubati stiri no toro muri oyu nare gukuburiga no mamo mino ngakyo komukwani ba so komukwani boronge igana ire niche nyoko biara iga na masikani straight ya kuruga paka igane chinchiringa very big straight ukwana ni ukona kuku yo ukwana nyoko biara very smart very accurate very intelligent hallelujah okay bono rinde mokoyone kwangerezira mangana makong ngana boko mukichombo we akanire musata rinde kari siorori na kyokora no problem mwancho muri rio getembe television network kiunga kia momogusi aje to baise gusuka tafadhali na gosoroire to baise kwevosuke ngetembe television network omoroberio abako mapema abako bane lero ni gonda sakurukunya nyamage live and tretona umere moko yonega iga mwana liguta mapema nere tokonya gukwana nerega 102 moko yone ndate nko yaikere yaberiga tikanda gote moko yone yaikere yaberiga kona mwetanire alafu kwa jire zino aronga kiko mokwana bona aroriria gotitoire oikote ya bantu gotitoire kena bara cha gotitoro nyoru gugukurire ageze dezezi igobona arabonekera gwakire tokonda komoroseri rieta bono ogotebe kimaene ekera na boraji kobiserera onyoru gugukurire akinekene bakwanete nekene bakoro bakwanete omokungu kumbe ekerorete nyama gusama gina jinse jago smile yani bono nechinga kichi bono ko ndoro ko moroseri rieta wabwatire bono ekera karetete gusire mboga usakarete usini chimena chiri bwangete bono na chinga kichiri ko mosareri rieta lakini gaki you are honey na gwanchete straight na gwanchete very smart very accurate very intelligent arafu amagosa abere makei gotu ugosira apiri yani ugwakira akego yani gukurusie kutu akerendegero sino chikoba ungainie arafu na aroko koenda zini bono gwachikoba teba ngumwakambugate ninugo taruchi genta gokora no muntu saregeta akiri akini gakireno abakobane gaki moko yone gaki amane nungwika muri mwasari mama ke muntu yani aito goikaransa otebyo mugaka ngaki omwaga kwa ngakiri nse itonko genda rakiti ndikwenda kusaririeta norocho kwana igo mama ke buntoma mbaka gatai omongina ira nagoje njigoje ikaransa ga hani akobese no nekiombere ndakore chimene chigwataite omugako ukoirire paka sino rende go drive bono kuratara kwa razeno ra duniani mugo scroll uretire paka gari ukombo ire gari gusonya tabuga tio kombo ire gari mwachire paka sino agosogete very smart very accurate very intelligent nere ni gesogete very accurate very intelligent okay bono mwekire kurwe gari imi mugo scroll gochiaria ngogo tangana gukwani mamu mino gosintatomi epaki no bogoreti epaki ne bwate pinto gete mwagura okay mugaka nesogete buna gwana teba buna gwatagete soke okay bono ngogo tangana gukwani nso gutangana gukwani mamu mino mamo epaki yenda abike gochinyoma
abasibati abange pi nara umeira bakobane igo bagoteba tata ominto tata hoi nerengo cheki arafu abasaja ekerengo baumira mama akimama ominto ngotangana gokwani wambwatire bono lakini aje rero aro naro regaki watebire nga mama bono tata rindi nacha imukie bagi gojinyomba isikatikiri haleluya mugakache bisiokoroke bache tumbiri esiringione gabane senete women rep daktari iri muisie tento muisiri gutamo chokoro bwatandi muisio ke bacha iyongiri yake muntu mama okay nare ko gote mwache umurigereriga ndatengo tenga omurobire bwabako igotora monaye unyo kwa unyo nayo nyogota tengo tarire live screen igoro gabwe namba nere gabu na nako siemeireiga namba nere gabu ajendikere message ngotarire mpwaka buo papa pupa mokoyone Zazuli baminto manyabako abari